Bore da a chroeso I diwrnod gyrfaoedd deintyddol addysg a gwella iechyd Cymru. Fy enw I yw Kath Hayes a rydw i'n gweithio fel addysgwr tîm deintyddol. Amcanion y sesiwn heddi yw I amlygu'r gwahanol rolau a chyfleoedd gyrfa sydd ar gael o fewn y tîm deintyddol, nodi arweinfeydd i'r gwahanol lwybrau gyrfa hyn, disgrifio triniaethau deintyddol cyffredin a rhoi trosolwg eang ohonynt. Dynodir amgylcheddau posib y gallai rhywun weithio ynddynt fel gweithwyr deintyddol proffesiynol, rhoi eglurhad o'r amrywiol dasgau sy'n gysylltiedig â phob rôl o fewn y tîm deintyddol, ac hefyd I roi cyngor ynghylch ceisiadau posib ar gyfer cyrsiau deintyddol. Felly beth yw deintyddiaeth? Wel, cangen o feddygaeth yw deintyddiaeth sy'n trin afiechydon y geg, y pen a'r wyneb. Mae cyflyrau cyffredin sy'n cael eu trin gan y tîm deintyddol yn cynnwys pethau fel pydredd dannedd a chlefyd y deintgig. Cyflyrau eraill sy'n cael eu trin y maes deintyddiaeth yw canser y pen a'r gwddf a chamosodiad y dannedd a'r genau. Mae deintyddiaeth yn cynnwys llwybrau gyrfa amrywiol, gyda chyfle I weithio mewn llawer o ymgylcheddau gwahanol, gan gynnwys ysbytau a chlinigau cymunedol. Wel, dyma gwers bach I ni yn dangos dant o'n flaenau sydd wedi cael ei torri trwyddo yn dangos beth sydd tu fewn i'r dant. Ni'n gallu gweld yr enamel ar y top, y dentyn, y siamber y bywyn, a wedyn yn cadw mewn yn y ceg wrth y deintgeg a'r sementwm, yr asgwrn, yr nerfau a'r chyflenwad gwaed, a wedyn gwreiddyn y dant, gwddf y dant a'r coron. Ac yn aml, fel aml, mae yna 32 o ddannedd parhaol yn y ceg a 20 o dannedd babi. Beth yw'r triniaethau deintyddol cyffredin? Byddwch chi wedi gweld rhai o rhai neu falle wedi cael rhai o rhain eich hunan. Yn y llun gyntaf ar y chwith chi'n gweld llenwadau. Chi'n gweld y dots bach du sy'n dangos y pydredd yn y dannedd a wedyn y llun arall yn dangos lle mae'r llenwad yn y dant gyda defnydd lliw, yr un lliw ar dant a chi'n gallu gweld yn y llun canol twll mawr iawn yn y dant ar y top a wedyn o dano mae wedi cael ei llenwi gyda defnydd lliw dant. Ac ar y dde, ni'n gweld llun o digeni a llathru, helenydd sy'n arfer gwneud y fath waith, a weithiau bydd angen glanhad proffesiynol arno ni I gyd. Triniaethau deintyddol cymhleth, un o'r rhain yw triniaeth sianel y gwreiddyn. Gall hwn fel cyflwr i'r claf fod yn boenus iawn a mae rhaid cael gwared o'r gwreiddyn o tu fewn y dant. Ac wedyn yn aml mae'n cael ei llanw gyda defnydd rwber. Mae hwn yn gwaith manwl sy'n cymryd nifer o apwyntiadau i'r claf. Rhagor o triniaethau deintyddol cymhleth yw y lluniau o'ch blaenau fel capiau neu coronau, orthodonteg a mewnblaniadau. Fi'n siŵr eich bod chi falle wedi gweld capiau neu coronau o'r blaen, a mae hwn yn digwydd pan bydd y dant wedi torri lawr cymaint a bod angen rhyw fath o help arno I gadw fe'n sownd yn y ceg. Gyda orthodonteg, ni'n bob tro yn chwilio am y gwen perffaith a ni'n clywed y dywediad y train tracks a dyma nhw ar y dant fan hyn I symud y dannedd I mewn i'r lle mae'r claf a'r deintydd yn digon hapus. A hefyd ni'n gweld mewnblaniadau, mae rhain yn cael eu rhoi mewn cegau lle mae dant ar goll a mae hwn yn triniaeth cymhleth iawn. Beth yw'r sgiliau sydd eu hangen I fod yn rhan o'r tîm deintyddol? Wel, mae'n bwysig iawn bod chi'n hoffi gweithio fel tîm. Mae hwn yn digwydd yn unrhyw lle mae'r deintydd, nyrs deintyddol, y therapydd, helynydd yn gweithio. Deheirwydd ar dwylo yn bwysig iawn, sgiliau cyfathrebu, trefnistrwydd yn bwysig, diwrnod brysur gyda'r deintydd a gyda chi fel gweithiwr, triadledd ac ymroddiad I ddysgu gydol oes.
So ble allech chi weithio? Mae yna nifer o llefydd gallech chi weithio, mewn ysbyty, mewn deintyddfa, dwi'n siŵr ydych chi'n gyfarwydd â hynna. Mae gwasanaeth deintyddol yn mynd mewn i'r carchar, ac hefyd iechyd y cyhoedd yn edrych ar ôl iechyd deintyddol eang. Ac yn y gymuned, mae cleifion sydd falle rhywfaint yn fwy cymhleth neu efo anghenion arbennig, ac hefyd plant yn mynd i'r gymuned i gael eu triniaeth deintyddol. Rolau mewn deintyddiaeth nawr, ac edrych i ddechrau ar y nyrs deintyddol. Darparu cymorth ac atgyfnerthiad wrth ochr y gader i'r clinigwr a'r claf yw un o'r rolau pwysig y nyrs deintyddol. Maen nhw'n gweithio'n agos gyda'r clinigwr sy'n trin i sicrhau bod gofal rhagorol yn cael ei ddarparu i'r cleifion. Mae angen i nyrsys deintyddol feddu ar sgiliau cyfathrebu gwych, a gweithgaredig a gofalgar gyda'r gallu i wneud cleifion yn gartrefol. Mae modd gweithio mhob lleoliad gan gynnwys yr ysbytau, gymuned ac yn y blaen wnaethon ni edrych ar y sleid gynt. Felly, rydw i eisiau bod yn nyrs deintyddol beth sydd angen i mi wneud. Mae diploma nyrs deintyddol yn cymryd 19 mis i 3 blynedd, ac fel arfer, ydych chi'n gweithio 3 diwrnod mewn gweithle ac 1 diwrnod yn dod i mewn i coleg i gael sgiliau theori, felly gweithio mewn practis tra'n astudio at gymhwyster. Byddwch chi'n ennill cyflog wrth weithio tuag at gymhwyster, ac fel arfer mae angen tygau mathemateg a Saesneg o leia. Mae'n bwysig edrych ar y cwrs i fod yn sicr pa fath o tygau eraill fydd angen. Mae'r arholiad y nyrs yn cymryd ffordd o asesiad ar ffurf arholiad ymarferol ac ysgrifenedig a phorffolio ar-lein hefyd. A mae cyfleoedd eang i ehangu y gyrfa trwy gyfrwng cyrsiau dyletswyddau estynedig ar ôl i chi gael eich diploma fel nyrs deintyddol. A rhaid bod yn barod i ddysgu gydol oes a bod yn awyddus i wella sgiliau bob amser. Dyma rhai o ddyletswyddau estynedig mae'r nyrs deintyddol yn gallu wneud, pethau fel cynnal pelydrau X-ray deintyddol, llunio argraffiadau o'r geg ar gyfer trei sydd yn gwynnu'r dannedd, hefyd gosod fflorid cryf, ac i symud ymlaen, maen nhw'n gallu helpu gyda tawelyddu, deintyddiaeth gofal arbennig, ac hefyd hybu iechyd y geg. Rôl arall yn deintyddiaeth yw'r helenydd. Mae'r helenydd yn canolbwyntio ar atal clefydau deintyddol. Glanhau dannedd cleifion yn broffesiynol drwy gyfrwng triniaeth a elwyr yn ddigeni a llathru. Dydyn ni bob tro ddim yn gallu symud pob dim oddi ar ein dynedd, ac weithiau mae angen gweld helenydd fel bod nhw yn gallu rhoi glanhad proffesiynol i ni. Mae'r helenydd hefyd yn gosod selwyr amddiffynnol a pharnais fflwrid cryf ar ddannedd, ac hefyd maent yn gweithio'n bennaf mewn practisau deintyddol, ond mae rhai yn gweithio mewn ysbytau a lleoliadau cymunedol hefyd. Sut mae dod yn helenydd? Wel, mae rhaid cwblhau diploma helenydd deintyddol. Mae hwn yn gallu cymryd 1 i 2 flynedd llawn amser yn y brifysgol. A wedyn ydych chi'n gweithio gyda chleifion mewn clinigau go iawn. Angen lefel A bioleg neu cymhwyster nyrsio deintyddiol. Eto mae'n rhaid bod yn bwysig bod chi'n gwneud yn siŵr beth yw anghenion y coleg neu'r brifysgol yn gofyn amdano nhw. Rhaid wrth natur i fod yn helenydd bod yn ofalgar a'r gallu i sefydlu cydberthynas a chleifion i helpu i'w ddysgu sut i ofalu am ei dannedd. Gweithio'n bennaf mewn practisau, ond weithio yn gweithio mewn ysbytau neu yn y gymuned hefyd. Rôl arall yw'r deintyddiaeth yw'r therapydd. Mae therapyddion yn gallu cyflawni ystod o driniaethau deintyddol gan gynnwys llenwadau, gwynnu dannedd, tynnu dannedd babi, triniaethau nerfol ar ddannedd babi, gosod capiau wedi'i rhagffurfio, coronau ar ddannedd babi, a glanhau a llathru dannedd hefyd.
Rolau arall i'r therapydd, mae therapyddion yn debygol o weithio mewn practisau, ond mae cyfleoedd hefyd iddyn nhw mewn ysbytai yn y gymuned ac ym myd addysg ac iechyd y cyhoedd. Mae therapyddion yn arwain eu meddygfeydd eu hunan gan weithio gyda nyrsys deintyddiol, a mae angen iddyn fod yn drefnus, yn cyfathrebwyr da ac mae manylrwydd yn hanfodol. Sut mae dod yn therapydd deintyddol? Gradd 3 blynedd mewn hylendid a therapi deintyddiol, y BSc, a gradd llawn amser yn trin cleifion go iawn mewn clinig. Wedi graddio, mae modd mynd yn syth i fyd gwaith yn ogystal â chymryd rhan mewn hyfforddiant sylfaen. Gallant weithio mewn practis, ysbyty neu yn y gymuned. Gadewch i ni sôn nawr am y deintydd. Mae deintyddion yn cyfuno gwybodaeth arbenigol am anatomeg y pen a'r gwddf gyda sgiliau clinigol a llawfeddygol rhagorol. Mae gan deintyddion sgiliau cyfathrebu ac arwain cadarn, nhw fel arfer sy'n o flaen y tîm deintyddol. Maen nhw'n ymdrin â deintyddiaeth arferol yn ogystal â thriniaethau mwy cymhleth fel tynnu dannedd sydd wedi mewnblannu a gosod mewn blaniadau. Mae modd gweithio mewn practisau cyffredinol, ysbytai, y gymuned, maes iechyd y cyhoedd neu hefyd deintyddiaeth academaidd. Felly sut ydw i'n dod yn deintydd? Mae dod yn deintydd yn gystadleuol iawn ac mae'n bwysig bod chi'n edrych ar y brifysgol i wneud yn siŵr beth mae'r prifysgol yn gofyn. Edrych ar feini prawf derbyn y prifysgol. Gradd 5 mlynedd llawn amser yn gweithio ar leoliad fel rheol o'r ail neu drydydd flwyddyn ymlaen. Blwyddyn rhag deintyddiaeth ynghyd â gradd 5 mlynedd yn opsiwn os nad oes gennych gefndir gwyddonol. So mae hynny'n bwysig. Os nad ydych chi wedi gwneud lefel A gwyddoniaeth, falle gallech chi wneud blwyddyn rhag deintyddiaeth ynghyd â gradd 5 mlynedd. Ac mae hyfforddiant bellach os dewiswch arbenigo. Arbenigeddau deintyddiol, chi'n gallu gweld yn y lluniau o'ch blaenau, y dant yn y llun ar y top sydd wedi cuddio, a byddai'r arbenigwr yn gorfod falle torri'r esgyn, rhoi pwythen ymlaen i dynnu'r dant oddi dan y ceg fyna. Yn y llun yn y canol, ni wedi siarad yn gynt am orthodonteg, a ni'n gallu gweld y fframiau dannedd yn lle. Ar y dde, penglog, nid un go iawn, a mae hwn yn bwysig pan bod ni'n siarad am maxillofacial surgery. Arfer bod yn deintydd ac yn meddyg, ac maen nhw yn trynio cancer y pen a'r gwddf, ac hefyd cleifion sydd wedi bod mewn damwain neu argyfwng damwain car ac yn y blaen. Ni'n gweld bod y deintydd yn gallu mynd mewn i gyrfa patholeg neu microbioleg, a gweithiau maen nhw'n cymryd biopsi ac yn edrych am diagnosis i'r biopsi trwy edrych ar beth sydd gynno nhw o'i blaenau. Chi hefyd yn gallu arbenigo gweithio gyda plant, a arbenigo mewn deintyddiaeth sydd yn trin dim ond a phlant. Rôl fach arall yw'r therapydd orthodontig, rôl eitha newydd sydd yn cael nifer o nyrsys deintyddol yn symud yn ei blaenau i fod yn therapydd orthodontig. Cydweithio gyda'r orthodontydd i helpu cleifion sydd â fframau dannedd, gallant ymdrin ar canlynol, addasu rhai fframiau dannedd, paratoi arwynebau dannedd ar gyfer fframiau, gosod fframiau cynnal, rhoi cyngor ynglyn â fframiau dannedd, a llunio mouldiau o ddannedd. Sut mae dod yn therapydd orthodontig? Wel, mae angen gwneud diploma 12 mis mewn therapi orthodontig, dygau mathemateg a gwyddoniaeth, cymhwyster nyrsio deintyddol neu ragor, a gallant weithio mewn practis, ysbyty neu gymuned. Yn y llun fyna, ydych chi'n gallu gweld yr retainers bydden nhw'n gwneud ac yn rhoi i'r claf mwyn cadw'r dannedd yn y lle newydd ar ôl iddyn nhw gael eu symud trwy'r fframiau ar y dant. Rôl arall yw rôl technegydd deintyddol. Mae technegwyr deintyddol yn gweithio mewn labordau yn creu offer sydd wedi eu teilwra'n benodol i gegau cleifion.
Mae angen cydsymudiad y llygad a'r llaw eithriadol o dda a dawn greadigol hefyd. Mae angen manylrwydd a chywireinrwydd eithriadol i greu'r mathau hyn o offer. Mae gan dechnegwyr adnabyddiau drylwyr o'r defnyddiau a'r ddefnyddir, mae'n flin gen i, gan gynnwys serameg ac acrylig, ac nhw sydd yn gwneud y pethau, y capiau a'r pethau sydd mynd i mewn i ceg y cleifion. Os gynnwch chi ac yn mwynhau bywyd digidol, rôl technegol, maen nhw'n gweithio yn annibynnol ac chi'n gallu cael practis eich hunan neu gweithio mewn labordy mewn ysbyty. Mae technoleg deintyddol yn dod yn fwy digidol, fel wedes i, a felly gall yr yrfa hon weddi i unigolion sy'n ymddiddori mewn cyfrifiaduron a llwyfannau digidol. Gall technegwyr rhedeg eu labordiau hunan, fel wedes i hefyd, neu fod yn gyflogedig mewn labordau o eiddo annibynnol neu hyd yn oed mewn ysbytau. Felly, sut mae dod yn dechnegydd deintyddol? Mae diploma neu radd gyflawn mewn technoleg deintyddol, gradd 3 blynedd llawn amser neu diploma cenedlaethol BTEC. Angen tygau mathemateg, gwyddoniaeth, Saesneg neu Cymraeg fel iaith a 2 lefel A yn cynnwys 1 pwnc gwyddonol. Y rolau mewn deintyddiaeth i technegydd deintyddol clinigol. Rôl newydd eto yw hwn, a mae rôl technegydd deintyddol clinigol yn gorwedd rhwng y technegydd deintyddol a deintydd, so rhynt y ddau. Maen nhw'n meddu ar holl sgiliau technegwyr deintyddol ac maen nhw hefyd yn gallu trin rhai cleifion sydd heb ddannedd gwreiddiol, yn uniongyrchol heb i'r cleifion hyn gorfod gweld y deintydd. Mae hon yn yrfa ddelfrydol i rywun sydd am gael cymysgedd o ran gweithio gyda cleifion yn ogystal ag yn y labordy. Sut mae dod yn dechnegydd deintyddol clinigol? Wel, mae rhai graddau technegol deintyddol yn rhoi cyfle i chi ddod yn dechnegydd deintyddol clinigol hefyd. Gradd 3 blynedd llawn amser, diploma cenedlaethol BTEC. Tygau unwaith eto'n mathemateg, gwyddoniaeth Saesneg Cymraeg fel iaith a 2 lefel A yn cynnwys 1 pwnc gwyddonol. Os ydych eisoes yn dechnegydd deintyddol, mae yna cyfleoedd am hyfforddiant cyrsiau bellach i ddod yn dechnegydd deintyddol clinigol. Felly mae lle newydd, pob adeilad fan hyn, gallwch chi ymweld â thrygyrfa a GIC. Mae pob adeilad yn cynnwys gwybodaeth am nifer o gyrfaoedd ac mae yna adeilad fel deintyddol. Felly ewch am BIP. Bydd popeth ych chi wedi gweld heddi ac wedi cael sôn heddi a fwy o manylion yn y trygyrfa. Awgrymiadau a chynghorion i chi fel eich bod yn barod yw pwyllwch, ystyriwch, peidiwch â chynllun gyrfa nad yw o ddiddordeb i chi. Siaradwch â phobl, gofynnwch am gyngor. Mae'n bwysig cael blas wrth y pobl yma sydd wedi gwneud yr hyn falle chi'n meddwl am gwneud. Ewch ar brofiad gwaith i ddod i benderfyniad. Mae hwn yn hollol bwysig achos weithiau falle byddwn ni'n meddwl un peth ac ar ôl bod ar brofiad gwaith mae hynny'n troi ein meddwl am beth oedd y gyrfa. Peidiwch â colli calon os nad oes gennych chi gynllun. Falle bydd angen cymryd blwyddyn i ffwrdd i ystyried be hoffech chi wneud. Byddwch yn realistig ynglŷn â'ch graddau. Mae symud i mewn i deintyddiaeth yn cystadleuol iawn a mae'r graddau wir yn bwysig. Ymchwiliwch i ffwrsariau'r GIG. Mae yna nifer i gael a darllenwch y meini prawf derbyn. Mae hwn yn hollol bwysig. Rhai awgrymiadau a chynghorion ynghylch profiad gwaith, chwiliwch am amrywiaeth o brofiadau mewn gwahanol leoliadau fel ysbytau, y gymuned ac yn y blaen, sylfaenol, eiliad cymunedol. Sgwrsiwch ac amrywiaeth o wahanol aelodau o'r tîm deintyddol. Falle nad oeddech chi wedi meddwl am fod yn technegwr neu yn therapydd, ond falle byddai hynny yn rhywbeth gallech chi mwynhau.
Cofnodwch, gwnewch nodiadau a myfyriwch byddwch yn ofalus o ran cyfrinachedd. Pan ych chi'n gwneud profiad gwaith mewn rhywle, mae'n bwysig iawn eich bod chi yn trin unrhyw nodiadau yn bwysig iawn bod chi ddim yn rhannu rheina. Ysgrifennwch yr hyn rydych chi'n gweld yn ei deimlo neu meddwl, fel bod chi'n gallu edrych nôl ar y nodiadau yma. Mae profiad gwaith yn gallu ysbrydoli atebion ar gyfer datganiadau personol a chyfweliadau. Gwirfoddoli parhaus drwy gydol y chweched dosbarth, ymrwymiad hir dymor mewn rôl gofalu. Syniadau gwirfoddoli rhywbeth fel St John, Cymru neu cartre gofal neu siop elusen. Bwrau sadwrn mewn practis deintyddol, falle gallech chi fynd at deintyddiaeth hun a gofyn os gallech chi fynd mewn ar bore sadwrn neu'n hwyr y nos i jyst eistedd a gweld beth sydd yn mynd ymlaen yn y practis. Sut i ni'n cael y profiad gwaith yma? Ysgrifennwch llythyrau, gofnwch i'r ysgol, gofnwch i'ch deintyddiaeth hun, ewch i swnio'n. Os ych chi swnio'n yn digon aml, weithiau bydd rhywbeth yn digwydd. Sicrhewch brawf o'r profiad gwaith. Llythyr wedi lofnodi gan weithwyr deintyddol proffesiynol. Mae hwn yn holl bwysig. Mae map fach o'ch blaenau fan hyn yn dangos llwybr. Paratowch eich cais yn Gorffennaf mis Awst, ewch ar brofiad gwaith, lluniwch datganiad personol. UK CAT, cofiwch am hwnna, ac hefyd paratowch at gyfweliad. Yn yr Hydref mae dyddiad CAI, 15fed o Hydref, dyddiad CAI UCAS ar gyfer meddygaeth, deintyddiaeth a milfeddygaeth a rhyd grant. Tachwedd Ebrill, mae'n amser i chi baratoi at gyfweliad. Paratowch ar gyfer eich gyfweliad. Ewch ati'n gynnar ac ymarferwch. Mae hwn yn hollol bwysig. Yn y mis Ionawr, 5 dewis ac ail sefyll. Ystyriwch eich 5 dewis yn ddoeth. Falle chi'n nodi rhywbeth fel fferylliaeth, hylendid a therapi deintyddol, gwyddorau biofeddegol, a mae'n bwysig bod rhain ar eich will cael ei nodi fel eich 5 dewis. Mis Mai, tan mis Mehefin, lefel A, mae cael y graddau cywir yn fodloni eich cynnig yn holl bwysig. Holl bwysig. Hwna di'r unig peth fydd yn stopio chi mynd at y brifysgol. Ac wedyn, dyn ni'n derbyn cynigion. Rhaid eich bod wedi derbyn unrhyw gynigion a nodi'ch dewis yswrant erbyn hyn, Mehefin, Gorffennaf. A mis Awst, diwrnod canlyniadau lefel A, croesi bysedd a pob dim arall, a dathlwch ac dechreuwch bacio ar gyfer brifysgol, gobeithio. Ysgrifennu ac datganiad personol, ewch ati'n gynnar. 47 o llinell a 4,000 o lythrennau nodau. Gofynnwch i lu o bobl ei brawf ddarllen, mae hwn yn hollol bwysig. Sicrhewch nad oes unrhyw allau sillafu gramadegol. Darllenwch ef mas yn uchel. Dywedwch pam eich bod yn eisiau dilyn y cwrs hwn a pham y byddech chi'n effeithiol yn y rôl. Rhowch enghreifftiau. Dangoswch eich brwydfrydedd. Peidiwch byth â dweud celwydd, yn wir i chi fe gewch eich dal allan ar eich cam. Dangoswch eich bod chi'n deall yr hyn ydych chi'n ymgeisio amdano gan gydnabod yr her. Dangoswch eich dechheirwydd a'ch dwylo. Falle bod chi wedi gweld hwn, neu fyddwch yn gweld hwn, dyma prawf addasrwydd clinigol y Brifysgol UK CAT. A mae'n bwysig bod chi'n nodi y dyddiad allweddol UK CAT, achos mae rhaid i chi wedi gwneud hwn cyn bod chi yn ymdrechu am eich lle yn brifysgol. Diolch i chi gyd am wrando a pob lwc.